Yan pa rin. Ayan, yan. Sige, sige. Nakakita ka dali. Gusto sa'yo. Come on, Timmy. Timmy, come here. Come to ate. Sophie, good boy. Timmy, come to ate. Timmy, come to ate. Come to ate. Timmy, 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 come. Halika, good. Good boy. Wala. Kulit ni Timmy. Magmamanggat. Timmy, come. Oh. Ay, nagwiwi. Ito po, ma. Ito po. Ay! Huwag ka malikot. Huwag ka mandidila. Ayoko na nandidila. Mama, ito po. Tayo ka, tawagin mo sa Timmy. Dali. Timmy ka. Timmy ka. Ate ha? Ate ka. Good boy. O, dito, pabalik. Dali, pabalik. Good ate. Good ate. Good ate. Good ate. Timmy. Timmy. Good boy. Boy, girl yun. Girl nga.